Ang tini o norokni bwskango tei lukurokni bwskango phaimani obono ekmatro karon. Ang kebno hamya silchana bagwi ya, kebno hamya sanani bagwi ya. Phiyaba ang tini oro ma phaimani ekmatro kaisa nani naharmung eba sana muchungmani hwnkhe abono je thangnai 20 tarigo je Belbari RD block ni bwskango je incident wngwi thangkha, chini hasteni no khoroksa MLA, chini 11 nong Mandai ni MLA, chini borom gwnang, chini Sir Dhirendra Debbarma ni malkhung tai bini sago je butok khlaijakmani, abono twinai je urpa twimani bisingtwi khe je chwng khnakha, ah jagao khoroksa borok khoroknwi no chwng arrest khlaikha, chwng abo chwng khnakha. Phiyaba ang oro sanani muchungma hwnkha khe, ah je ghotna no twinai je ang Jiten Debbarma no kaisa video footage eba khe ba kaisa Kokborok channel, Kokpin hinwi kaisa channel ni je video footage no screenshot rwui nai je Khumulwng syndicate o jephru o Swarna Kumar Tripura no romnani bagwi eba khe bono siniya wngwi nai, bubagra no thani bono romwi hari hinwi saui nai, thangphuru o ang no Swarna Kumar Tripura no siniui tongma ba bono sinina bagwi thangphuru o je bono gari kariphuru je kaisa video footage abono screenshot naui nai je ani mungwi je kaisa social media o Youth IPFT official hinwi kaisa social media kaisa tongo. A group o kaisa nukha je ah jagao je Dhirendra Debbarma no, MLA Dhirendra Debbarma buthani o eba khe abono pre-plan khainai, master plan khainai, master planner eba khe ba Tipra Mothani khoroksa mafia gunda Jiten Debbarma hinwi je rwmani, abono twi ang belai khe kha khamwi tini norokni bwskango ma phaimani se. Ang tini norokno sanani muchungo, je 20 tarikni ghotna o ang abo hai kunu, ang a spot o bo kwrwi, tamo khe ba Khumulwngo je video footage kamani abo sompurno abo chini bubagra phaimani uklogo chini Swarna Kumar Tripura no nahna thang tini o kaisa, chini Swarna Kumar Tripura no gari o kariphuru kaisa video footage tongmano twi se tabuk chwng khnakha, tei ang bo khnakha je abono kitingwi sarigono chini hasteni khoroksa sikla leader chini takhuk Balaram Debbarma, abo hai khe ani bumung naui je kwrwi kwrwini majra berwi je samani, abono karwi miya 22 tarigo kaisa IPFT rokni je ADC area 24 ghonta bon khlai phuru o je kaisa chini Youth IPFT ni AGS chini Prakash Debbarma, bo bo haino hai kwrwi kwrwini ani bumung naui, bishes khlai ani simi ya tei khoroksa khorokbrwini bumung naui amo hai khe je kaisa ah jagao mitha kwrwi kwrwini amo hai khe chwngno chini bumung rwui ah jagao chwngno je babe khe porikolpito babe chini bumungno nosto khlai naimani, abono ang kisa phano chajakliya. Aboni bagwi ang norokni thani sanani muchungo chini media rokni bisingtwi khlainai. A dini ghotona o ang totally ang abo kunu saimaya, ang ekdom innocent hinwi ang sak sakno ang gosinao. Ar tumuno a ghotona o tumuno ani kunu involvement tong hwnkhe, aboni kunu ekta evidence tong hwnkhe, abono phunugwi akwi ani bumungno je samani abono proof khlaina wngthung hinwi ang norok bisingtwi khe ang koinani muchungo. Ta kaisa hwnkhe ang sanani muchungo o jagao abo hai khe kwrwi kwrwini khoroksa borokni uporo amo hai khe silchaui nai kok silchaui samani aboni uddesho tamo tong, abono kaham khe bujina nangthung chini hasteni lukurok. Abo hai khe tumungno khoroksa khoroksano hamya silchaui sama tong hwnkhe abo hai khe chwng bahai khe chini dopha thansa wngnai, chini dopha bahai khe chwng mwthangjaknai, kaisani against o kaisa omo hai khe nangnai tong hwnkhe ang aboni bagwi se belai khe kha khamo. Ang tabuk kebono phano hamya sanani muchungya, phiyaba amo hai khe kaisa kaisano amo hai khe saui abo tamo khlaina nang, tamo khlaina muchung, abono bagwi se ang sana muchungo. Bwskang rogo tumungno amo hai khe kaisani upor kaisa silchana hwnkhe kaisa evidence eba proof sohokare sanani wngthung, haino ereng ereng kok silchayaui kaham khe silchana bagwi, kaham khe naiya koinai kok sanani bagwi uansukthung chini hasteni leader rok. Aboni bagwi se ang tini o norokni bisingtwi koina muchungo. Tai jotono ang paithago abono koinai je chwng naio, chwng bwskangni salo chini hasteni lukurokno thansa wngnani bagwi, thansani bisingtwi chini bubagrani imangno chwng bahai khe khlai mano, a naharmung twi se chwng tabuk khlai tongo. Aboni bagwi se hasteni lukurokni thani ang obono chubachu sannai je bwskangni salo chwngno jotono no phan baksa khe thansani lamao phainani bagwi se ang norokni bisingtwi khe koinani muchungo. Hambai.